সময় একটা ইঞ্জিন ছিল, আর বিজেপি আজকে আপনারা জমায়েত হয়েছেন। 2017 সালের 31শে ডিসেম্বর পর্যন্ত, অর্থাৎ বিজেপি সরকার 4 বছর শাসন করার পর ত্রিপুরা রাজ্য সরকারি দপ্তরগুলোতে সরকারি কর্মচারীদের সংখ্যা কমে হয়েছে এবং সুনাম মাঝখানে আগরতলায় জমায়েতে সামিল হয়েছেন, এসছেন এজন্যেই। বিনা বাধা, বিনা প্রতিকূলতা। এরকম একটা পরিবেশ বাস্তবায়িত করার মধ্য দিয়ে অতীতের যে অভিজ্ঞতা, এই আহ্বান আপনাদের সামনে রেখে এবং আপনাদের সামনে বক্তব্য রেখে এই এক মাঘে কিন্তু শীত যায় না, মনে রাখবেন। একটু ভাবনা করে, সাহসিকতার সঙ্গে, দৃঢ়তার সঙ্গে। আমরা কি দেখছি? এই বিজেপির 4.75 বছর সময়। তাদের দলের নির্বাচনী ইস্তেহার সামনে একটা পাহাড়ি নাম দিয়েছিলেন। Borok tangwi chanai, bigra khangra, silpo karkhana jara samung tangnai, buini nogo mola jakhai chanai, tei karombo khaiwi jara chakrijibi, sromojibi borokni jomayet wngkha. Tini norok nugwi mankha hajar hajar borokni je jomayet, ei jomayetno ekta ingit kwlangkha je phainai je 2023 ni nirbachono aboni je reaction ba protipholon borok nuknai. Karon ei BJP IPFT jot sorkar phaimani pore sobcheye besi akranto wngkha sromojibi borok, tangwi chanai borok. Kajei borok tini jebhabe akranto wngkha, obo theke bachinani bagwi 2023 o BJP IPFT sorkarno utkhar khainani swbaino tini tang thangna tini chwng kha khaio. Kajei ei, mane ei jomayet birat sofol ekta jomayet tini o jaga, CIT ni ahbane sromojibi borokni je jomayet obo wngkha. Kajei o jomayet ni bisingtwi no notun ekta poriborton chini rajyo ni borok nugwi mannai, sromojibi borok basi tongnani lorai teibo kotor. Chini Tiprasarokni bagwi khe o luku kuthumni bisingtwi tamo no muchung. তৈরি আছেন, তারা উত্তর গেটের কাছাকাছি গাড়ি রাখা আছে, ওখানে যাবেন। ওখানে আমাদের কমরেড রাজীব ভট্টাচার্য আছেন। Bebakni no bagwi sobcheye dorkar, ar sobcheye besi dorkar wngkha Tiprasani bagwi no, karon nobar kotor phaikha khe tamnai thentwrwi buphang baiya, buphang kwrak baiya, buphang durbol no baio. Ei je BJP IPFT jot sorkarni akromono sobcheye besi durbol mane akranto wngkha jati ongsoni borok. স্বেচ্ছাসেবক বন্ধু যারা আছেন, তাদের অনুরোধ করব, হাত লাগিয়ে আমাদের ফ্ল্যাগগুলো খুলে নিতে হবে। Akranto wngkha, kaje ফ্ল্যাগগুলো খুলে নেবেন sobcheye besi bwskang এবং চেয়ার গোটাতে সাহায্য করবেন। Kotor khainani dorkar. Sir, tini o pandao phaina bagwi kwbangma amchai kamini lukurok kuno gari rok de lahar rok kasukjakha. Na, bibhinno jaga no BJP ni torof theke prothomoto gari to riya no riya, gari remani onek jaga no mana tana khaijakha, onek jaga no bada bipoti otikrom khai borok rwma phaikha. Obo to BJP ni culture wng bachakha, prottek meeting misil mane no BJP ni ei dhoroner sob somoi no khaio, tini bo bibhinno jaga khaikha, kintu borokni je mejaj bono bada bipoti khe atkogwi maya, hai kisu borokno atkogwi mano, kisu gari gura rwi mane bondo khe protibondhokota toiri khe mano, kintu borokni jetni thini obono tini ei jomayeto proman khe je na bada bipoti kono kisu kalani ni. Sir, tei kaisa swngmung, tei talsani yagulo to hasteo chongmari wngna thangno. Tamo kokthai rokno twinai, bo ongkhorokno twinai lukurokni bwskango thangnai. Na, chwng nichoi koyekdin pore nirbachon nai, nirbachonni istihar chini already thik wngkha, nugwi mannai. Tamo khai borok basi tongnani bagwi ja ja nangmani simaboddo khomotani bisingtwi rajyoni je khomota aboni bising tongwi. Ni yagulo to hasteo chongmari wngna thangno. Tamo kokthai rokno twinai, bo ongkhorokno twinai lukurokni bwskango thangnai. Na, chwng nichoi koyekdin pore nirbachon nai, nirbachonni istihar chini already thik wngkha, nugwi mannai. Tamo khai borok basi tongnani bagwi ja ja nangmani simaboddo khomotani bisingtwi rajyoni je khomota aboni bising tongwi borokno jerokom bhabe bachirwi mano, o bachinani samungno chwng tangnai, agebo tangkha, tabukbo tangkha khai obo tangnani bagwino chini kok tongnai. Je kisu din opekha khe tei 8-10 din pore nugwi mano.